Cześć, Bartek Podoba z Pajda Chleba New, Pajda Chleba Old. Udało się wygrać obydwie ligi Oldboyów. Każdy nasz mecz był najlepszy. Tak, to jest moja odpowiedź. Wydaje mi się, że Eternis był najfajniejszą drużynką. Tak, Eternis. Plusem naszego zespołu jest, że mamy 26 osób i naprawdę mamy wyrównaną kadrę, nie chcę nikogo wyróżniać. Na tą chwilę pojeździmy sobie po turniejach, podgrywamy inne ligi. W czerwcu usiądziemy do stołu i pogadamy, żeby w wakacje znowu ruszyć z Pajdą Chleba Old Boys. No zborem, 25 lat gram zborem w jednej lidze, skoki mam powiedzieć, boro. Planuję balować do 6:30, bo o 7:30 jedziemy na turniej do Mławy na jutro.